Saluton, jen babelis moi kun nova filmeto. Ti foie mine ludos Minecraft en la Esperamondo servilo, char fakte mi havas etan problemon kun mia interreto kaj mi ne povas alŝuti tre grandajn filmetojn kaj Minecraft ja faros sufiĉe grandajn filmetojn kaj mi esperas ke tio ne veras por ĉi tiu ludo. Nu, ĉi tiu estas Fine Sweeper aŭ eble bona aŭ bela bala ilo, mi supozas. Eble balaisto, mi ne certas. Kredeble bala ilo. Kaj la normala versio de ĉi tiu ludo estas Minesweeper, do min bala ilo. Sed ĉi tiu verŝajne estas lingua scherzo. Ĉar kompreneble fine kaj mine tre similas en la angla lingvo, kaj ĉi tiu estas pli bela versio de tiu ludo Minesweeper. Nu mi komencos ludon, kaj en ĉi tiu versio oni komencas en simpla tre simpla ne estas campo tre simpla nivelo kaj la nivelo kiam oni finis kiam oni finas nivelon oni iras al pli altan nivelon kaj ili pli kaj pli pli malfaciliĝas. Do bedaŭrinde en ĉi tiu ludo oni foje devas diveni kie estos mino kaj kie ne. Sed ofte oni povas pensi pri tio kaj kompreni kie devas esti minon. Ekzemple ĉikaze do mi supozas ke mi unue devus paroli pri la reguloj de la ludo. Do la numeroj signifas la nombro de minoj proksime al tiu loko. Do ĉi tiu loko havas unu minon proksime al ĝi kaj tio estas ĉi tio. Kaj la malplenaj lokoj estas sen mino. Do ĉar ĉi tiu loko havas du minoj devas esti apud ĝi kaj tio estas la unua. Do la dua devas esti en unu el ĉi tiuj du lokoj. Kaj pro tio ni scias ke ĉi tiu du jam havas du minojn apud ĝi, nome ĉi tiun kaj la unu kiu estas en unu el ĉi tiuj du lokoj. Do ĉi tiuj lokoj devas esti sekuraj. Do nu mi malkovros ilin kaj nun vi povas scii ke ĉi tie devas esti mino, ĉar ĉi tiu loko estas la unua loko apud ĉi tiu du
au ĉi tiu unu kie ankoraŭ povas esti mino do tiel ni daŭras kaj fine mi povas sekurigi la tutan nivelon. Do la pli alta tai niveloi estas pli grandai kai havas pli da minoi en ĝi. Kai oh yes. En ĉi tiu ludo oni ankaŭ havas san poentojn. Do se oni klakas minon, oni prenas damage poento kaj perdas unu koron, sed oni kelkfoje trovas novajn korojn en la kaŝitaj en la niveloj. Do mi kredas ke ĉifoje mi devos diveni kie estas mino, ĉar la numeroj ne donos al mi sufiĉe da informo. Do mi divenos. Ha, ne, mi ne estas bonŝanca. Okay, sed nun mi povas daŭrigi. Ah, kaj nun ĝi estas tre facila. Okay. Kaj vi povas vidi kiel bone aliaj ludantoj faris ĉi tiun nivelon, sed bedaŭrinde tiu mesaĝo foriĝis rapide. Okay, ha, do mi denove estas plena je sano kaj la anguloj tiam estas bonaj lokoj por komenci, ĉar ili kutime havas unu proksime al ĝi kaj vi povas tuj vidi ke ĉi tie estos loko mino. Kaj en ĉi tia kazo estas iom simile al la caso kiun mi prescribis antaŭe. Do ĉi tiu du bezonas unu alian minon kaj tiu devas esti en unu el ĉi tiuj du lokoj kaj tiu kaze ĉi tiu unu jam havas minon tie, do ĉi tie ne povas esti mino. Ĉi tie ne povas esti mino. Kaj nun jes, la sama situacio estas ĉi tie. Do ĉi tiu unu havas minon ĉi tie aŭ ĉi tie. Do ĉi tiu du jam havas du ĉi tie kaj ĉi tie. Do ĉi tie estas neniu mino. Kaj ĉi tiu unu jam havas minon ĉi tie. Do ni povas malkovri la aliajn lokojn ĉirkaŭ ĝi kaj nun ni povas rapide fini la nivelon. Okay. Do mi supozas ke nun la reguloj de la ludo estas klaraj, espereble. Kaj mi povas ludi pli rapide. Kiam mi ludas ĉi tiun ludon sole, mi ŝatas provi esti kiel eble plej rapide,
sed kiam mi ankaŭ parolas kaj specife kiam mi parolas esperantlingve, mi probable ne povas esti tiel rapide. Sed espereble ĉi tio ne ĝenos vin. Okay. Okay. Eble dudek niveloj ne estas tre interese, ĉar ili okay. Tio estis stulta eraro. Ĉar ili ne estas tre malfacilaj, sed mi pensis ke estus pli interese se mi denove komencis de la kun la unua nivelo. Okay, ha, jes, bone. Mi resaniĝis. Okay. Oh, jes, kaj la nigraj koroj signifas ke oni povas atingi novan koron ĉi tie. Do nun mi havas 4 korojn. Kaj mi malpli facile mortos. Okay. nun estas jam 19 bomboj en la nivelo. Jes, mi antaŭ ol mi komencis fari ĉi tiajn esperantajn filmetojn, mi jam faris aliajn filmetojn en alia kanalo pri plejparte pri ludoj, en kiu mi simple ludis kaj kiun mi poste pli rapidigis. Do ili estis timelapse videos, mi ne scias kiel diri en Esperanto, sed jes, pli rapidigitaj videoj. Kaj mi ŝatis kiel tiaj videoj aspektis, do mi faris ilin. Kaj mi ludis pli da multe da ĉi tiu ludo, alia versio de ĉi tiu ludo en tiu kanalo. Ĉar estas bona ludo por fari tiajn filmetojn, ĉar la ekrano ne ofte movas. Mi pensas ke movi estas la verbo kiun mi serĉis. kaj se oni pli rapidigas ĉi tian ludon, en kiu la ekrano ne ofte movas, la rezulto estas pli bone ol aliaj tipoj de ludoj. Sed mi faris videojn pri aliaj ludoj ankaŭ.
Okay. Oops. Do. Yes, ĉi tie mi denove bezonos diveni, sed se mi eraras, mi havas koron ĉi tie por resaniĝi. Okay, mi ancora bezonas diveni. Yes, ĉifoje mi estis bonŝance. Okay. Aha, denove novan koron. Okay. Yes, eble mi bezonas ludi malpli rapide kaj paroli pri pli. Sed mi ne tute scias kiel kion diri, ĉar mi jam kio estas la verbo kion mi serĉas. Komprenigi, mi supozas, komprenigis al vi la ludon, la reguloj de la ludo, la regulojn, pardonu. Kaj ne estas multaj interesaj decidmomentoj ankoraŭ. Ne, jam. Ne, ankoraŭ ne estas multe da tiaj momentoj. Okay. Mi ŝatas tian situacion, kiam oni havas sufiĉe grandan nombron kaj ekzakte tiom da kovritaj lokoj ĉirkaŭ ĝi, kaj oni tuj povas scii ke tiuj ĉi tiuj lokoj estas lokoj kun minoj. Jes. Ne. Okay. Bone. Do mi supozas, ke mi faros du aliajn nivelojn kaj tiam mi finos la filmeton. Mi supozas, ke alia kialo, ke mi ne parolas tre multe, estas ke mi simple ankoraŭ ne estas tiel flua en Esperanto, sed mi ja bezonas provi paroli pli, ĉar tio estas kiel mi povas pliboniĝi, kompreneble. Okay. Ah, jes, kaj ĉi tiu situacio ankaŭ estas interesa, ĉar tio estas unu kaj povas havi nur unu minon apud ĝi. Ĉi tiu estas en unu el ĉi tiuj lokoj, sed apud ĉi tiu unu ankaŭ estas ĉi tiu tri, kaj ĝi bezonas ankoraŭ du minojn apud ĝi. Do se la mino apud ĉi tiu unu estus ĉi tie, ambaŭ ĉi tiujn lokojn ne povus havi minon,
kai citiu tri havas nur unu lokon kie povas esti minon, do citiu ne povas esti la caso. Do fakte unu la minon apud la mino apud citiu unu devas esti en unu el citiui lokoi, do ne citie, do mi povas malkovri ĝin. Kai char nur unu povas esti citie, kai citiu tri bezonas du, mi ankaŭ scias ke citie devas esti minon, kai nun mi povas daŭri eble kontinui ĉu citiu estas esperanta vorto nu ĉi tie mi povas fari pli. Okay. Yes. Do ĉi tio estas la lasta nivelo por por la nuna filmeto. Mi ancora ne bezonas novan koron. Yes. Okay. Do, dankon pro via spektado kaj mi esperas ke ĉi tiu ke la film dosiero de ĉi tiu ludo estos malpli granda kaj mi povas alŝuti ĝin pli rapide pli frue. Do, ĝis la venonta filmeto.